Сфӕлдыстадон лаборатори, зӕгъгӕ, афтӕ хуынд нӕ республикӕйы аивӕдты колледжы ӕмӕ Краснодары культурӕйы институты студентты фембӕлд. Фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм курсы ахуырдзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадмӕ базонгӕ сты. Фӕлвӕрдтой сӕхи уырыссаг ӕмӕ ирон сценикон ныхасы, актеры дӕсныйады ӕмӕ сценӕйыл куыд архайын хъӕуы, ууыл. Дыууӕ ахуыргӕнӕндоны рагӕй ӕмгуыст кӕнынц. Студенттӕн арӕх саразынц мастер-класстӕ, бацӕттӕ кӕнынц сӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Ахуыргӕнӕндон каст куы фӕуой, уӕд та сын раттынц рекомендацион фыстӕг, цӕмӕй ӕнцонтӕй уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизой. Ацы хатт фембӕлды уазӕг уыд Кубаны аивӕдты сгуыхт архайӕг Олег Марков. Амыдта, цы дӕсныйадыл хӕст сты, уымӕн йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, стӕй бӕрӕг кодта студенты арӕхстдзинад. Ӕз сӕ дыккаг курсы куы уыдысты, уӕд сӕ федтон ӕмӕ мӕхинымӕр афтӕ зӕгъгӕ дӕр ма сын ӕй кодтон. Сымахӕй, чи зоны, бирӕтӕ хуымӕтӕг цыдӕр бакодтат, ӕмӕ ам та цы ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, кӕд уӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы ацы хъуыддагыл лӕууын дарддӕр, уӕд уӕ рӕстӕг ма сафут. Ӕмӕ мӕ чи зоны, ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой, фӕлӕ сӕм абон куы бакастӕн, уӕд мӕ ныхӕстыл ӕрхудтӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ сӕ мӕ цӕстыдзагӕй ракастӕн. Ахӕм дисы мӕ бафтыдтой иууылдӕр.